синти тикете, Васкрсал слома, Европа наш чека, фрижидерко апотека, има леба и кетчапа, може мирно да се спава, на тебе утерис, у гаќама паук, из пазара оригинал Елвис, слобода е паук. Bez plate i penzije, isto koji s njima, živimo od muzike, samo da se svira. Futbal je na ulici, kamen je stativa, i pivo iz Rakstorada bude nam gotiva. U društvu uvek lakše je, kad probleme imaš, trudit ću se da mi bude bolja perspektiva. Ho! Perspektiva nam je jeftina cigara.